Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Açıq diplomatiya, içki ve halqara munasebetler qurulışında eñ müim bir alettir. Açıq diplomatiyanıñ vazifesi, öz memleketini ya da milletni diger halqlarğa tanıtmaq. Ve bugün biz qırımtatar açıq diplomatiyası aqqında laf etecekmiz. Studiyamızda Qırımtatar Maaliy Merkeziniñ başı Eskender Bariyev. Hoş keldiñiz, Eskender bey. Hoş buldıq. Selâm aleyküm. Daa güzel añlamaq içün biz birinciden añlatıñız, daa tafsilâtlıca mümkün olsa, açıq diplomatiya bu nedir? Açıq ya da komunk diplomatiya aytalar, çünki, ebet, qırımtatar halqında bizde yoq bizim devletimiz, onıñ içün bizlerge kerek bu komuk diplomatiya yapmaq içün, çünki bu kvazi, kvazi memleketlerin, kvazi ükümetlerin yapmaya kerek. Onıñ içün bizim milliy areketimizde 1991 senede top, bütün aktiv, faal iştirakçiler toplandılar ve ekinci Qurultay yaptılar. Soñra ekinci Qurultay bu men bilesem, müim qararlarnı qabul etti, bayraq aqqında, bu milliy marş aqqında ve bu, bu simvolik, bu devlet simvolik, bu milletin simvolikleri. Soñra Milliy Meclisniñ yapmaq içün qararın, qararnıñ qabul ettiler. Soñra, ebet, bizlerge kerek Bu, aytalar, samoorganizatsiya rus tilinde, amma bütün teşkiliy, öz-özüne teşkiliy Özümizni teşkil etmek kerek, etmek kerek, çünki bizim milletimizge kerek em bütün dünyada çalışmağa, halqara teşkilâtlarnen çalışmağa. Onıñ içün 2015-nci, 2016-ncı senelerde biz başladıq çalışmağa bu strateji, qırımtatar Qırımtatar komuk diplomatiya ya da açıq diplomatiya strateji aqqında çalışmaya başladıq ve biz bu strateji alıp vardıq, yaptıq ve. Şimdi, bağışlañız, biraz daa añlama, daa yahşı añlamaq içün, açıq diplomatiya nasıl yapıla, yani nasıl, ne kibi leyhalar yapıla? Bunı bilmege isterim. Nu, bizim milliy areket tarihimizde, ebet, Er vaqıt açıq diplomatiya kerek edi. Çünki açıq diplomatiyada, nu, meselâ, sovet ükümet vaqıtında, zamanlarda bizim faal iştirakçiler istegen ediler bu nasıl bizim milletimizniñ durumı çıqarmağa başqa memleketlerge aytmağa içün. Onıñ içün o zaman da yazğan ediler mektüpler, binaetler ve ilâhre. Aman bizlerge kerek sistematik açıq diplomatiya yapmaq içün. Onıñ içün biz subyekt, qırımtatar halqınıñ subyekt olaraq içün bizlerge sistematik çalışmaq kerek, adım-adım. Meselâ, bu qırımtatarlarnıñ sürgün, sürgüni, soykırım tanılmaq içün bu da büyük iş. kerek. Nasıl iş yapıldı, misal içün, bu Biz bugün güzel haber aldıq. Aman, biz çalıştıq, biz bekledik, biz bilgen edik, bu künlerde baqacaqlar. Bugün Litvaniyanıñ Seymi ya da parlament, Yuqarı Şurası, olar Qırımtatarlarnıñ sürgün, sürgüni soykırım ya da genosid tanılmaq içün qararnı qabul ettiler. Şimdi Litvaniya bu ekinci yabancı yabancı memleket, olar Böyle qabul ettiler qararnı. Birinci bu Letoniya edi ya da Latviya, ekinci Litvaniya. Ve biz bu taraftan da devam etemiz, bu taraftan çalışamız ve inşallah, men bellesem, bu senede eñ az daa, men aytqan edim, üç olacaq, endi daa eki Avropa memleketleri tanılacaq, sürgüni soykırım kibi tanılacaq. Ne sebepten bizlerge bu iş kerek? No, birinciden, ebet, Sovet ükümeti tanıldı bu soykırım degil, aman bu olar reabilitatsiya kibi yapqan ediler, çünki Sovet ükümeti deklaratsiya 1989 senede olar yaptılar. Soñra biz o qadar bizim milliy areketimiz o qadar çoq çalıştı ve Ukraina tanıldı 2015 senede. Ve bizim Milliy Mecliste nizamnamede yazıla, Meclisniñ müim müim Maqsadıdır. maqsadılar bu sürgü qırımtatar halqınıñ sürgüni bu problemalar çezmek içün. Onıñ içün yavaş-yavaş, adım-adım bizlerge em memleketler, em soñra, men bilesem, em Avropa parlamentosı, em Kongress tanılacaq ve bütün halqara teşkilâtlarda tanılacaq. Ve men bilesem, o, o qadar faydalı olacaq, çünki bu em işğalsiz ya da Qırımnı azat etmek içün bu zamanda o da büyük İnstrumentariy, men aytacam böyle. Onıñ içün bizlerge bu taraftan çalışmaq kerek. Ekinci taraftan, bizim açıq diplomatiyanıñ strategiya baqanda, bizlerge kerek inkişafı yapmağa. Onıñ içün bu inkişaf yapmaq içün bizlerge kerek kadrlarnı ögretmeye. Onıñ içün biz başladıq 2017 seneden biz başladıq Açıq diplomatiyanıñ akademiyası yapmağa. Ebet, bu degil, bu universitet ya da institut, o, bu... O, böyle bir leyha, bir platform kibi oldı. E, bir platform. Kim isteyler ya da kimlerge basqı eteler ve olar isteyler bütün dünyada çıqmağa, çünki bilesiz ki, halqara teşkilâtlarda çıqmağa üç daha bir çıqış yapmağa o da pek qıyın mesele, Eger çünki. Qısqaca aytqanda, bu akademiyada siz yaşlarnı, yaşlarnı, doğrumı? Tek yaşlarnı degil, em orta yaşlarnı, yani talebelerni aysa, talebelerni ögretemiz, öz milleti, öz milleti aqqında halqara seviyede Malümat bermege ögretesiñiz. E, nasıl, nasıl çıqış yapmaya kerek, nasıl binaet yazmaya kerek, nasıl çalışmaya kerek. İ biz mına neticeler kösteremiz. Mına eki, eki memleket şınçıq tanıldı. Bu, men bellesem, bu büyük neticeler. Ve devamı var. Daa çalışacamız, daa bizde daa Amma neticeler şu olacaq. arada, bilgenime köre, Kanada qabul etmedi. Biz Kanadanen çalışmadıq, doğrusı Amma aytsam, bu sual çünki köterildi Kanadanıñ E, neçün parlamentinde. köterildi? Anda biraz, bilesiz ki, o da açıq diplomatiya mesele. Bilesiz ki, neçün Kanadada öyle problem çıqtı? Anda bir millet vekili ya da deputat, o istegen edi özüniñ adından çıqarmağa. Sağ olsun, o büyük iş yaptı, aman anda bizim meselen olarnıñ siyaset arasında problem çıqtı, onıñ içün bu qırımtatarlarğa qarşı degil o qararı, o olarnıñ içinde, arasında siyaset problem çıqtı. Onıñ içün bu taraftan doğru adım-adım yapmaq kerek. Meselâ, Letoniyanen biz ne yaptıq? Biz azırladıq binaet, Milliy Meclis adından. Ekinci, biz yaptıq bu kvalifikatsiya, uquq kvalifikatsiyanı, bu sürgüni neçün soykırım tanılmaq kerek. Üçünci, biz yaptıq bu mektüpler em parlamentqa, em bunda elçisinen, Ukrainada Letoniyanıñ elçisinen Biz çalıştıq. Soñra bu Tış baqan nazir ministerstvonen çalıştıq. Soñra yavaş-yavaş biz olarnıñ arasında ya da içeri siyasetke kirişmedik. Biz çetten kirdik ve bizim bizim Ukrainanıñ tış elçilerini elçilerini da yardım ettiler. Soñra biz netice aldıq. Böyle kibi biz çalıştıq Litvaniyada. Şimdi biz bütün memleketlernen öyle yavaş-yavaş çalışamız. Çünki bu mesele olarnıñ içine siyasetke kirişmege kerekmi. Bizlerge biz isteymiz köstermege bu. Nasıl olar bizge solidarite olalar, nasıl bizge qol tutalar, destek eteler. Ve, meselâ, bu, bu da açıq diplomatiya. Biz oktâbr ayından, on ekinci, başladıq büyük kampaniyası bayraqnen birleşken Liberate Crimea. Bu qırımtatar bayrağı üç, dört yarım metrğaca bütün dünyada keçti. Qısmet olsa, yarın İsrailde olacaq. Açacaqlar bizim bayraqlarnı. Soñ bizim bayrağımız kelecek Türkiyege. Anda dört şeerinde olacaq, İstanbulda, Ankarada, Eskişehirde, Antaliyada. Soñ kelecek Kiyevge. Aman, Bayraq kelgende, biz davet etemiz, anda iştirak, aktiv iştirak ete em ukrain diaspora, em qırımtatar dernekleri, em bizim dostlarımız iştirak eteler ve millet, anda yaşağan millet vekilleri de iştirak eteler. Onıñ içün bu, biz, olarnen biz çalışamız. Mesele ekinci kampaniyası, ya da kampaniya degil, biz şimdiçıq ekinci strategiya yazamız, bu halqara Qırım deokupatsiya ya da azatlıq içün ve qırımtatar halqınıñ destek bir halqara ruhı areketi Liberate Crimea, bu strategiya yapamız ve bütün dünyada kösteremiz qırımtatar halqınıñ destegi. Vaqtımız az qala, daa bir sualim bar. Yani vaziyetke köre biz köremiz ki, tek halqara seviyede degil, daa Ukrainanıñ içinde de bu işlerni becermek kerekmiz. Ebet. Yani şimdi endi böyle sual, qayda ağırca bu işni becermege, halqara meydandamı ya da Ukrainanıñ devletniñ içindemi? Nu, bunda öyle men cevap vererim. Ebet, Ukrainada mıtlaqqa çalışmaya kerek, çünki, meselâ, bütün dünyada memleketler bizim problemlarnı tanılmacaq, eger Ukrainada tanılmasa. Meselâ, bu sürgün, soykırım tanılmaq içün başından kerek edi Ukrainada bu qararnı qabul etmek içün beklemeye kerek edi. Allağa şükür, böyle qarar oldı, onıñ içün biz başladıq çalışmağa başqa memleketlerde. Ve bütün-bütün şeylerniñ aqqında ve ve hapishanede oturğan semetdeşlerniñ aqqında. Ebet, em mında kerek bu qanunlarnı yapmağa, em bu qanun baqqanda soñra mülkün bütün dünyada çalışma. Onıñ içün em Ukrainada çalışmaya kerek, em bütün dünyada çalışmaya kerek. Bu beraber keçe böyle şeyler. Çoq sağ oluñız, Eskender ağa, vaqtımız pek az qaldı, endi men siznen sağlıqlaşmağa mecburım. Seyircilerimizge ise hatırlatam, bizim studiyamızda Qırımtatar Maaliy Merkeziniñ başlığı Eskender Bariyev bulundı. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, özüñizge muqayt oluñız, körüşkence.